hangke phung kaham jotono no tewisha hani hailam sokphironi te kaisa katal blogo hangke tabo khe ko mamui songoi tongo ang phungni tinto busubar niramis hangke mani bagui koiful songoi paikha oro koiful mui borok songoi paikha goda bermariyawi niramis song paikha hangke oro khe sung chanani bagui gangla bai alu thogroi songoi rekha oro bo miyani gudok tongkho miyani gudok kothok hingke mai bo oro song paikha abo song paikhe kam paikha tabuk khe mamui rok songmaya kubai nai room paikha room paikhe no mama binana berai tongoi mani sok paikha no bon chari rekhaino bon mungtwui thangkha tak bisna o rinai gunda to kuskul khe gunda bisingo no habri rwmangkha tei gunda bar bar swngna nangliya hingke iko bobo tongo oro rokojak mobile thwngui tongo hingke konani bini tini school bo tongo hingke tei bo khe tini agartala bo thangpainai sari o hingke tini saichung miyale saichung bo hor diporo sokpai diba saichung ma thumase kiri soro soro tinile mano ringui se ma thusinai ekdom kiriman miya mungtwui thangya tini bo iko thuna muchung tongo bwsa baksa thuna hapmase maisi masa hingke tabuk bo thusinai bondo kori maisa bai baksa klai thuma hamo dipo jora basa lainai tukuna puro tabuk khe phungni maisai tonglaikha ani sa thukabla omfai sai tonglaikha tei hingke bob sai tongo dijen rok paijak tok bahan tubuine bokhe songnai tongo bini bo songui chana po hingkhe ang khai maisa bai khe swrapsa rest khaiui bwsa bachakhai hayang bachai sini fatsa baisong oro thangpainai nogo tukulai musulai nai bwsa tukuri maisa rwui chwng baisong oro sokpai tongphailai tabuk khe dipor kiring kiring baisong oro nogo saichung hinui ma bai bo hingkhai mono thangjak hingkhe ambagui kirui phaipailaikhia miya bo hain kiri mungtwui thangya tini bo nogo saichung hingkhe dipor kiring kiring taisere lama gana hain kirio ambagui baisong oro phaipailaikhia chwng o phaikha hinui chwng bo nogo thanglaisina hinui ongkholaikha iko oro khe bachoi songni rubber kainani hinui hakor khoro o bai khe chwngno lama rik jora naha rohona hinui phaijak omo khurna ba rang thangsu gului na oma ang achu khur tongma hamo chwng kainai rok wngkha hingkhe o suitam logi logi do boani manui chaui phandok bosok rok chao omo suiya ekdom kochi third class sidu joli mani sui no train lama o sokpaikha ha phumar cheng nahar tongnai bai chwngno train lama o himnani kiskiri siwang ko bridge nungkor tongmani o bridge tola o bwskango thwimani aro takphan thwi haini kwbangma tongkhu kharchai tongkhu aboni kirimani twi se phaikha sini oro supply waisa lama jora sokpaikha bole oro ni phaikha no mobile charge rwikha ani mobile tangsi charge no laptop mobile no swchungnai tongkha hingke tabuk khe riroi regrana ma khe horni mui songnani bagui jugaloi se tongkhai koito tongkha 5 ta tamo nai tongkha tei 5 bage 5 ta hingke bokhai school thangmani sokpai ako 3 ta ni simi sibo tini bini hingke agartala thana bo cancel wngthaka po bini irogana tabuk ang ni baisong oro thangpuro dud nahana hinui thangmani siang nongno salia puro bogui tongo hingkhai tabuk khe rirobaine ang dud muthungui tongo 2 din ni dud ang mane 250 khaina uta hingkhai miyani bai tini ni eklogi ang muthungui tongo iko hingkhai dud muthungbai khe nungui nanai biscuit bai hingkhe horo maisa bai nungna bagui kisa narwg tongnai inle diponi mai siniliya jesuk maisa tongmana chwng chao haifano maisa hinui tongkha hingkhe chajago hingkhe tini current rok bo kwrwui bwla koloma bagui mai mui siniliya
Cerai mutri thangmani dago sisayakhoi soita sare soita tamani ngai tongo tai 10 bage buphabo takphan chopayako ngo thajingo se school payo ni sawo school pai nyai ngo monya bazara habu tongo ni sawo gang kai kisap phataro angkor no bukhra almanya to khana nyai cerai na sing roman bas ali anga thugra situng ba beleng khana tak thuga mane botoi horo thugla bukai gudok gara nai he ma gudok khairi kha hangkai gudok jaya ko hangka gudok gara hangka bo sokpai kya bo sokpai nyai mai yo khuya ni mai sa khuri phadi hingke bono je mui tongmani be khuri rekha hangka bo gudok bai nyai bono rui nyai ma ka kasi mosala kai tongo hingke gudok tam tong moso mama si sutoi theng buslei alu moso aso hingke ang gudok pai kera Anjera kei bye sokpai jak tabuk Oka 20 taka pun kai 10 taka gaso kemo 10 taka mam gan kai buran manchi ne bele hebe kali hai ke nuhur kiro kuli butongo o ongo ah mura be kuli be bung jakuli mura be kuli tuli oje sona ke kali ja ka kuli tajang khanja bono khibia jana ya bo yang gurok mang ya yok sai thama kya tinle wate re sinai nai bang kon phai dada phai dada tini sinok ni khasioi nyai masan bazar khaike tini marang jakhang pa phakya no bar nor phakya no busi khaba je ngai kobon phaiboni gire ang bufang lori hui put pata bu phaibung ka khkhana bulai ya bulai nya nor bai siro kirja gai jana man tong ma kenu koda hinde tunggi lokalnya pun jadi kabel jalan kisa ka buk mai khrek lai borok ta tang ni yakadi phacha sama logi yakar di kitar de nang burija khai pa den ka phak khai gala khamu yakadi tau ja hai ang tong khutui nya nang kita ma bobo ya kumba yo bui mos sai ma jaga wa agola chiru sare na yani soge ni por di hingale khata kolom ro na chele jagla chimani mos sanya se hai bareng mani light mani ri kha light mani se kisa sijak chu sida current kare light a power bai kum han nu ja maisa na hani phaja gang ta bui ko maisa unyai khusina ja ko yang mai khurnya khang hi ham kham mui morong bosok kloi mani bari ma bosok ta keloi baza obo khai gudok ang deng mani kau khang khungo song mani gangala sanya kana kang mai chi thangai ri jau kha kai mai rok saba ku ni ma songoro tongkha ma bai to kubra kha mutri thang tongkha angka yang jitendro phaya kun bagai to kuburan bu ma kha ma thuya mai ma saya nung bon na singa sai pe meda angkai angka tu sai pe kya angkai thunani ob jarai thuga se thunani ang bo thai sanja thunya rakja angkai angke tini sujara nama khaile sinai tini ni blog ojagan ma paire sinai ta mama tamo tangan kaba ga ano na ha horo kabak di da angkai ko hai hindi ba hai hindi wow hindi ke siapa likan hai wow man nyai angkai tini nan blog nai nyar bahai ma tong jaba ke kisa comment khai sabai di karen kere han nu gya andar phanan khorang to khanai tong na inke jara subscribe khai korok subscribe khai die majite like kai seri die jotna na te han hai hor ka ham tata bye bye tata hanla mama tata
시네.